Neupeugah lé para ulama, neupeugah daripada keusimpulan nyang ka lheueh neupeugah lé Allah dalam hadis Rasulullah, peue neukheun? "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Setiap nikmat yang telah engkau akui nikmat, semua orang membutuhkan kesenangan, semua orang membutuhkan kecukupan, sehingga ada manusia yang menghalalkan segala cara. Sampai-sampai dia berpaling daripada Allah. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, geutegur. Geurhem langkah teuh. Meunyoe andai kata hana iteumé, hana trok keunoe, meutamah parah. Mam rukon Nabi ya, kali nyoe hana imat ka, oh, ya, wah, imat. Nyang na pengalaman, alhamdulillah, muphom. Man ku meukaôi lom. Mak aneuk yatim lom. Mana kudupat ilat. Padahai parah uroe nyan. Paténg ka bèrèh tagleueng. Hana kudup sawa beuet. Allah Taala beuet. Geuseutôp, ka sép, geupeugah lé Allah. Lôn kupeugöt kah lam donya kon keuneuk jak pasoe lam nuraka. Geuseutôp lé Allah. Meunyoe tateupeue lagèe nyoe pemberian Allah, ka jameun ka tayue droe-droe teuh. Allahu Akbar. Nang keu jeuet neuriwang inoe, bèk neuriwang bak salah. Wa kullu ni'matin la yuqarribu ilaika ilallah fahuwa baliyatun. Nikmat nyang na bak geutanyoe, lheueh na nikmat meutamah jiôh tanyoe ngon Allah. Bahkan deungon nikmat nyan kita meulawan Allah, nyan kon nikmat cara meutuwah, bala. Geupeulurong meunyoe kheun ureueng jameun. Nyan bèk na reuncana barô dan bèk susun-susun program salah. Memang gob han ibaca, ureueng laén han ibaca, tanyoe-tanyoe han tabaca gob. Tapi bacakanlah hatimu. Saidina Umar geupeuingat, "Lôn uroe nyoe kujak keunoe kujak peugah bak droeneuh, sira lôn peugah bak droe lôn. Lôn lakèe meu'ah, meunyoe droeneuh hana jeuet neuteurimong, tapi ata nyoe teutap kupeugah. Pakon? Lôn na kubaca Al-Qur'an. Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kita orang beriman. Peue makna ayat nyan, Nabi, ya? Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, gata ngon sahabat gata adalah makhluk terbaik yang Aku ciptakan dalam dunia. Aku persiapkan kamu menjadi manusia yang bisa diandalkan di antara yang lain." Kiban cara, ya Allah, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Göt geutanyoe di saat berani menyampaikan yang benar pada kebenaran dan mengatakan itu salah, walaupun di dalam sarang para penjahat.